Merhaba, bugün yumuşak badem kurabiyesi yapacağız. Bu kurabiye İtalyan tarifi ve adı Amaretti Cookies diye geçiyor. Tarifin ana bileşiği badem, yani bademin unu. Bu unu ben satın aldım. Yani robotta da bademlerden çekinebilir mi bilmiyorum, denemedim. Burada böyle çok ince bir badem unu var. Diğer malzemelerimiz şeker. 3 tane yumurtanın sadece beyazını kullanacağız. Bir tutam tuz. Böyle 1-2 damla da limon. Limonu yumurtanın beyazını çırparken kullanacağız. Şimdi yapmaya kuru malzemeleri karıştırarak başlıyoruz. Ne kullanayım? İki buçuk su bardağı badem unu kullanacağız. Bu kadar yeter. Şimdi dibini sıyıralım. Biraz pütürlü bir şeymiş. Şimdi bir su bardağı da şeker ilave edeceğiz. Şeker pudra şekeri değil, normal şeker. Tuzu da böyle bir tutam olacak kadar. Tamam, bunları şimdi bir karıştıracağız. Güzel karıştı. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Yumurta beyazlarını köpürteceğiz. Böyle bembeyaz olana kadar. Şöyle çok az 3-4 damla limon suyu sıktım. Yumurtaların beyazlarını alalım. Şimdi 3 tane yumurtanın beyazını böyle bembeyaz olana kadar çırpacağız. Benim mikserim yok, o yüzden telle çırpacağım. Biraz bu işlem uzun sürüyor. Bu badem kurabiyesinde un kullanmadığımız için glutensiz bir tarif olacak. Gluten free. Pişirmek için de 150 derecede yarım saat pişireceğiz. O yüzden fırının önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. O yüzden fırınızı önceden açmanız iyi olur. Çırptım. Çırpınca böyle bırakınca şeklini koruduğu zaman olmuş oluyor. Şimdi bunu yavaş yavaş kuru karışımımıza ilave edeceğiz. Burada çok hassas davranmaya gerek yok. Normal bir hızda yapabiliriz.
yoğurmaya başladım. Normalde buna badem esansı da konuluyor ama bana bilmiyorum. Yani daha önce denemediğim bir şey olduğu için eklemek istemedim. Bayağı güzel bir hamur olacak gibi. Daha iyi vuralım. Şu yer değiştireyim. Şöyle yapalım. Köpüğü de alalım, boşa gitmesin. Kokusuna bakalım. Kokusunu merak ediyorum. Badem gibi kokuyor mu? Evet, güzel kokuyor. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Şöyle toplar yaptığımda şekil alıyor. Ellerimi temizleyip fırın tepsisine hazırlayacağım. Fırın tepsimize 2 kat yağlı kağıt serdim. Çünkü altları yanmasın diye. Hamurumuzun kıvamı da bu şekilde. Yumuşak bir hamur. Zaten kurabiyeler de yumuşak olacak. Böyle şekil veriyoruz. Normalde bunu dondurma kaşığıyla yapılıyor ama bende o da yok. Ben bu şekilde şekil veriyoruz. Üstüne de birer tane şöyle badem koyalım. Biraz küçük yapmayı deneyelim. Böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Hamur bayağı şekerli olduğu için böyle yapışkan bir hamur oldu. Ben hemen şekil verelim. Kurabiyelerimize şekil verdik. Böyle birkaç tanesinin üstüne damla çikolata ekledim. Birazına badem koydum. Kalanını da sade bıraktım. Şimdi kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 150 derece 300 Fahrenheit fırında 25-30 dakika pişireceğiz. 25 dakikadan sonra bir kontrol edilse iyi olur. Şimdi fırına gidiyorlar. Kurabiyelerimizi fırından çıkarıyoruz. 25 dakika demişler. Ben üstleri iyice böyle biraz hafif çatlasın diye yaklaşık 40 dakika kadar pişirdim. Şöyle bakalım, alt kısımları da evet güzel kızarmış. Kurabiyelerimiz pişti. Şöyle göstereyim. Böyle dışı sert ama içi yumuşacık oldu. Bu şekilde. Şimdi tadına bakacağım.
Acı badem kurabiyesine benziyor. Çok güzel.